Kamontri alam lapen kepleng alam bini yang tu ben than pan ning hang lo. Bini nang tu apan arnam kapathik kiberdet nang je muni da tu apan arnam kang ginso pen akapejok ji apan arnam Jesu Kristo atege kapejok abang nang kito ji amhang kapathik ji akapathik akang ginso alam akamontri alam kecheng alo pen malakia lo an akamontri alam lapen non labangso akamontri alam hey akepleng mate akachekok alam nang li kethanjia phansi nili nang lening hanglo munit pap memdet penapi kivirdet hi isarpo alang le abersi kedo lapen ketak akime ke klem bang inunat ta vedera potsi arnam la sonsi kapathik alam kecheng a hot pen pap ke klem cheng arni pen arnam aning arlo akiduk pen a potsi alang li methang arje pen kapin chongdet amuni da tumapan akang jinso thepi ga potsi khala tumapan kapejok jiapan alang like labang so alam amethang ang hopensi kipu alam lehano Jesu kapejok abangke arloso athe pensi patheji. Jesus would be the seat of a woman. Jesu tirutar bijor pora jonmo hobo. Kicheng ning pi ke thomang ning sukre pholong ke arnam methang si labang so alam alang ni montri lo. Labang so alam ke lake kicheng si abirta ke melo pusi kado ko be atum anta ning jehor lo. Scholar da tumanta solam pulo lake kicheng si ke jok abirta ke me kapacetang nadak la son si pulo nang atheke hi isarpo lapen arloso angbong nangsomar mane hi isarpo asomar lapen bangpi atheke iwa asomar angbong hotur pacheplangpo nangphu atehi isarpo aphu pangjepo lapen nang la akengti pangjepo labang solam ke munit pap klem det penapi arnam kang ginso kapejok jiaphan kapetik alam lake arnam methang ang hopensi nang barsi labang so alam montri ahok ta ahok lo labang so alam ke la papleng la son si galatang ding pli ang ding solong etum theklong lo ahut nang choksi arnam amathang a-Sopo aphan pirthe thak nang toy alangli inut arloso pensi mahang theksi inut sopo asonsi alangli labang so pirthe thak wan Lapen Jehudia aron abersi dol lasi Jesu Kristo kebang jike arloso pen pulo Lapen sonsi alangli amhang thekta arloso pensi amhang theklo kopia potma arnam ka thektang ateng pen si alangli ke amethanga kam chikrempo arnam ke oso mahang thekji aphan ke arloso phansi aher jume epitang-lo laso posi kapejok bangke arloso pensi amhang theklek nangji bipot alangli kapathik aron angbong si la teng nangji Jesu ke Abraham apoton pensi alangli mahang thek nangji pusi montri lo God promised Jesus would be the seed of Abraham. Jesu Ibrahim or bijor pora jonmo hobo
huar putisuti disil. Labang so kamontri ningkan suri aprang Arnam tangang hopensi ako putot kamontri alam thektang-lo. La a-Oso ateke Abraham a-Oso isi the dung lapen ing tangrak a pacheplangpo lapen Alangliphan na jok ne ke doan aputak pahir jumepo ke doan aputak Arnam angno a ke doan aputak Arnam munitum kai oji ing tangrakji chan oji monta Jisu Kristo ateke kapetjok bang ke bang jike Abraham poton bensi amhang nang tekwekji labang so lam se alangli montri lo lasi akamang ning pi ke thom ing kora pholong halabang so kamontri anampen ak pleng alam itu madak theklong arna amethang amontri atuapan pena jok ke thektang alam hei nang li tuapan lapena tu apusara tumpen arnam ke thektang aso nang li tum long dun lo ateke Arnam Abraham apan pulo nang supen na joksi ne pirte atak kedoan amuni na tuapan ahir jume piji lasi kapejok bangke Abraham apoton pensi amhang ki thekji apan Arnam si KECHENG hut penta la kanggin supen la thektang lasi Alangliphan na joksi Abraham pen na joksi ilit tumalong kapejok bang amahang tekwekji labang so la montrilo lapen la dakta itu manteglo Abraham aso asu pensi pahir jumeji ahir jume piji Abraham so asu pensi Abraham apan Arnam hanglo Arnam apan Jehodailo Arnam Alangliphan si kapejok bang nang toji amahang papathekji labang so apoton pensi pualam ke Arnam thektang-lo Abraham ing waino Jesu ke Ishak apoton pensi amahang thekji pu thektang God promised Jesus would be the seed of Isaac Yesu Ishak or bijor pora jotmo huar protisuti disil KECHENG ang deng pi kretok si sirke bolong montrilo labang solam than meglo Arnam thaklo nang piso sara nang phan inut pinso a-oso mahang pathekpo Lapen nang lamen Ishak pule ir-nangji nang piso sara nang phan inut pinso a-oso mahang pathekpo Lapen nang lamen Ishak pule ir-nangji Alangliphan pen alangli su pen ne kachejokalo pithekpo la kaikephan kaiketa lagi isi kijudun epin akachejok kijudun epin akachejok Abraham apan chaklo nang pensi kapejok bangji ako Arnam ako Ishak apan chaklo Ishak pensi bangji amhang ki thekji apan lasila dak Alanglipoton itu ampan thando macho jang ning pi isi ang deng so hinialom Alangli ku pisi dak tu manthando apoton alam Abraham ke Ishak apolo lapen Ishak ke Jacob apolo lapen Jacob ke Juda apolo kebang bon Arnam kapathik kebang bon kang bai tang akei Abraham ben Ishak lasila dag Yesu ke Jacob apoton ben siya mahang thekji pusi chaklo God promised Jesus would be seed of Jacob Jisu Jacobor bijor pora jonmo hobor protisuti disil kalakha ingkor pri kret rokolong ito aphan sonsi montri lo Arnam itum phan montri itum pena jok pa montri lo moge bangji akei aphan nili theklong lo lada kalakha lolong montri alangli moge bangji akei aphan nili theklong lo inut Arecho klarbong achiklolong so ason raso akei pen nangpangji keklem boy chiklolong so ason Israel pen lawangpo Moab ajalin atuma pan pen set arat kedoan apan alang li sapo
nadak alangli kamontri Jacob aropen apoton pensi klarbong inut recho ke klarbong aciklolong soson nang ciklangpo ladak wangpo Lapan lake Yesus Kristo ke bangji anam pansi ladak thano Yesus Kristo pirthe thak ke bangji apansi ladak peklang labang so lampen pot se ake pleng alam etum lang dam lo angte je Jacob aso asu angbong pensi kang bai tang angbong pensi Jisu pirthe thak nang ciklang ji amang thek ji pola mako lukang neng pi ke thom thongkera pria long eto manthan tu no Jacob apoke Ishak Jacob apoke Ishak lapit Ishak apoke Abraham Abraham apoke Tera apoke Nahor kupisila apoton na menang ito man tanoma pinini lang tu apan pia pose apoton lamang tanoma pipot Arnam kechak kebangji jika pejoga bang kebangji apoton avete kupusi pirte thak lamang tek poma muni tum la soni silakha ke det po Arnam bang angke lakha ke det po posi Pereduk po posi Arnam kebang jike kapejoga bang kebang jike alangli kang bai tang akhe yang bong pensi amhang potekji kupia potma Arnam methang arje pensi munit pincong detang labang so ka pincong detang amunit pensi kapejoga bangta amang potekji apansi la apoton itu pan etpaklang Jisu ke Juda ke pensi wangji pusi akechak Jesus will descend from the tribes of Judah Jisu Judar bonghor pora ahibo kecheng ning pi pikira sir kep along lason se Arnam montri lo Juda ke recho achin ot longpo Lapen la aso asuke kaita pangri verpo deta tu malang lilong dan one verpo recho nang plangpo ithe kere nang plangpo la Juda tuang bong pensi Juda ke pensi la recho nang plangpo la tumsi che pehem pupo ateke Jesu ke Arnam a-Sopo alangli ke bangji alangli recho hempensi mang tek ji apansi Arnam montrila lason si lukang neng pi ke thom thongkera ka thom along alangli phusara tumalam da ka koi peklang lo nason apoke Aminadab apoke Edmin apoke Arni apoke Hesron apoke Perez apoke Juda apoke Jacob lagi Jacob penceng si nason an apoton itu apan epeklang tamane Yesus Kristo ke bangji ke munit apoton pensi la Arnam ke cak tanga kangginso kapapleng japan alangli claim lo Jisu ke David anghoy kachepem puji abang-lo Jesus the heir to the thrones of David Jisu Daudor hinga honor utor de kari alangli si chepem puji la si David labangso David anghoy recho anghoy chepem puji abang hodapan selangli mahang thekji labang so lametuman thando Azang ding pisir kep troksi along iri to pan peklang lo alangli recho aja kong kaike tepon bompo alangli rat ningkangsam to werpo David api adular asonsi alangli pangripo komando pangripo Yesus si pangripo akime Lapen ahok akang saya putak paklong si alangli jakong petirpo non pen kaike anta jakong kete hempusi
La kedohan ke klaim si ephan matha thip lo. Tamane Alangli ke recho. Ahem pen selang li mahang thek po. Arnam la thektang lo. Abraham pen ang thik se. David anta alangli thik bom lo. Lagi arnam ka pa thektang alam lo. Alangli kapejo ka bang ephan. Amahang ka pa thek ji ephan. Alangli la ke ki thektang. Labang so haki. Aka montri along ke pleng dam pulo tangte. Alangli montri lo David pen anghoy je pen puji abang. Alangli David akhay pen si mahang tek ji pu abang. Non labang so ke pleng abang ke radak macho sang ning pi si along. Alangli than lo. Itumolong nangli lo so birta. Abraham asu David. Abraham asu David. Mopen nilipulo. Abraham, Isaac, Jacob. Nona bangke tumdak theklong lo. Juda. Lake la Abraham asulo David ke. Lapen David asu Yesus Kristo apusara tu mapoton lo. Apoton lo. Nang tu pan la he men la ke thanrat ke. Nilipin yang tu ke than ke apoton alam si than lo. Yesus Kristo ke bangji ke recho hempen si mahang thekji. Recho ahem ben si mahang thekpo polam ke non pen le ka montri kali ningkan suri hanik pirthe ke cheng hot pensila montri det tanglo lasi jisu pirthe thak ke bangi labang so ke bangji ke labang so apoton pen ajoksi wangpo amang thekpo jisu amang ke thek jadim lata montri lo Yesus amang tek jidim konat ma lata montri lo. Jesus birthplace. Yesus jotmosthan. Konat lo ma. Lata alangli montri lo. Alangli konat simang tek nangima adim antala montri lo. Alangli ke Abraham asu David. David asu Jesus Kristo pusi la matcho sang pi si selong pulo. Amang tek nang yedim ta konar lo la ta pethek lo. Alang lini ka hang adim le amang thei kali. Monda arnam ka montri ateng pensi ha adim long se mahang tek nang ji. Lazim mika pho hini along. Ang ring su hini along la son sila dak mika montri lo. Nang obet lehem iprata. Juda ruang bong kibinaya bang. Nang pensi Israel atum inut kapangri abang nang nephan wangpo la atiri ke pusara ni ahut pen Juda adet Bethlehem hadak siam hang tekji pusi ningkan surya prang pen labang so akamontri alam la montri thektang lo mika pen job. Labang so ke pleng alam si tum lang dam lo tangte. Machos ang ning pihini ang ning so sialong itum long lo. Herode chor ni ahud. Judea det Bethlehem arong supi si Jisu pirte hachelo. Lapen ni hang anat pen ketekere atum Jerusalem wangsi pulo. Alang li mahang kitek jadim konat ma. La montri det pen pi Bethlehem. La silon bangadak macho sang ning pi hini ang ning so sialong tum long lo. Herode chohot. Si Jesu Kristo ke ha Bethlehem along amhang theklo. Labang so hakike kitekere tum si pilo. Kitekere tum si wang si Jerusalem along Herode chohem dam lo. Judi tumari choki mia mang tek erlo la so alang li chiklo tek long lo. Alang li chiklo ke klang cheng ni tum tek long lo. Mon da hero recho ke la mang huhag lo. Pipo alang li hem long ke so mang tek the. Huri sai lo. Mon da la ke tek kere atum. Nihang bang ke bang ke tek kere atum. Alang li tum recho hem dam si labang solam arjulo, labang solam pulo. Lasi lamang soalam karju pen apotsi
halabang so alam ke thak ke lehan lo Judea det Bethlehem arong supisi Yesu pirte hache lo Lapen ihang anat pen ke thek kere tum tabang lo Lazi Yesu Kristo amang ke thek jia dem lake Bethlehem arong along halo Bethlehem ano kor along se lang di mahang thek po Yesu amang ke thek jia hut ko son lo Jesus times of births Yesu jotmo kal kenikwa Yesu amang ke thek hut pir the long ko son labang so alam ta kamontri dam pedolo Daniel sir kevin kora polong pulo nang ning chibira la cheninon Jerusalem kikim tuji hukum Arnam kewang kangbai tanga song jabang wetik an ning kan troksi phan troksi apor dampo Jerusalem ke towar pi hei pen kithira pai song pen kimpo lapen ning kan trokkepra hini an aphan troksi an thirpo bontala isi kisung hei aporta plangpo Arnam montri halabang so hud montri lo Jerusalem along ta ingsam jin kache paprang kaching tur paisong ke kim towar ka peleng towar ki bui lakadok ka ve akam an munira tum ke claim tum theklang lo halabang so hud Romana tum si chepehem phu lo la pe ho so Romana tum ka chileng jia towar la joy ke pen kadogo be selam lo la si lukang ding pi ni ang ding so isi la pen ke thomolong tum phan la so si dak hastro pisi tan lo halabang so Augustus recho Romana der adang munit apai ke enji ho kumpilo la pen amen ka che tok dam jisi kado ka be tumta amethang arong chedam rep lo halabang so hud census ke encheng lo la posi pirtheng samjin pirthe ke dam ke wang phan joy ke towar ka pheleng mi towar ke bui mi la kado ka be an hud lo ing samjin ho se alangli mahang thekji polam ka montri ateng pen pini tum dak theklong lo alangli Joseph na pen merita alangli tum Judea det sidam lo pipo malang tum ke Juda akhe penak alang li ke David ahma sangho penak la pose alang le tum ta ha Jerusalem dam lo la ben Bethlehem dam se hala tum hodak se dolo Jisu ke nimsupi kangthir pensi amhang thekji labang solam arnam than montri lo nimsupi kangthir pensi Jesus born of a virgin Jisu kumarir pora jonmo hobo labang solam Isaiah ang nang pitroksi krep pialong lam Isaiah montri lo hempu metangsi nang pan isi ang tek nang pipo inut kang thira danim sopi oso chupa thepo lapen amen Emmanuel pursi hangpo kamontri a-oso bang welang kapejo ka bang ke perthera bang welang bonda ke bang jialam ke montri lo alang limenta Emmanuel si ir-nangji Emmanuel poke tumlong dober arnam etumlong doklung arnam etum ke o edet arnam Emmanuel alang limen anta ha so ki ir-nangji anta pulo lapen ladak pulo inut kang thiret anim supi oso chupa theyi pase kang thiret anim supi arta kabe anim supi pin so chi ne pin na a-oso pi alangli ke thangta chi ne lang oso chupa theji alam pipo ma alangli ke pulo thambang manili pena na velang dasi nim supi kang thir pensi alangli amhang thekji lapen alangli menta Emmanuel pusi ir-nangji Matchozang ding pi isi krenar kebalong labang so alam kakepleng alam itumlang dam senang ladak la son si pulo Jesu Kristo pirte kache la puson hello alangli pe Mary pe aphan Joseph pen kapangri je aphan raitang lo bonta
latum epangri re ko pen Mary Karjong Kangthir penajok a-oso chupa thektang-lo pu alam klang-lo lada ke Jesu Kristo amahang ke theke munit pen pacheplangpo ogo vi pen le la Jesu Kristo pirthe thak mahang ke thekali pipo ma dak Bible se tuma than dak lo lagi Arnam Karjong Kangthir pen se Alangli chupathel Arnam si Alangliphan Alangli arlo Karjong Kangthir nam a-oso he malong Alangli do dam lo pipon ma Arnam pen ni liki chengupulo Arnam ke mahang ka pathekji ke arloso tum pencho lasi pini ke ladak Alangli ahirjume ki pia teng pen Alangli Jesu Kristo mahang ka patheke inut nim supi Kangthir pen jokse labang so pirthe thak Alangliphan lo lasi ka chinghon korte le pen jiratum ilitum kachinam nangi lahan Jesu Kristo ke kangwai tang Abraham akei pen Ishak apoton pen Jacob apoton pen Judah akei pen David recho akei pen apoton alam itu mathan player lo lahan lo hok alam lo Jesu Kristo ke hilang lote Alangli ke munit alang si pulo son of man munit a-Sopo hilang lo tangte Alangli ke kereng et Arnam a-Sopo la soni ka pacheplangpo ephan Arnam kam klem lo Arnam me thang nang hir ang edasi wang phut phedasi Arnam ka montri ateng pen ka pacheplangpo ka pachun ephan se Alangli ok planglo lam ok planglo John isi ang nipi silong lam de theklongpo lam Jesu Kristo ok nang planglo Lapen Alangli pirthe thak wanglo lake Arnam kang jinso alam Arnam kang jinso pen ka pathik munit akei kaino dak akei Arnam chiphelo akei aphan ke bejok je aphan ningkan suri aprang pen akamontri alam elitum Jesu Kristo pirthe thak Bethlehem arong chainong royalong Alangli mahang ke thek pen jok elitum phan Arnam kang jinso epeklang dak lo Jesu Kristo hando Alangli sopo lo Alangliphan ke kroy tum an ke denga tum an kai keta ningkangsam ningarong ahok doromi pet atum plangpo Arnam alam puthak herjume abang putin long pedunan nilikado ka we atum apanta ningkang arong pen Arnam kang jinso adan itum long nang cheklang apotsi halabang so amen pen nilikado we phanta ningarong Jesu Kristo mahang thekar ni akardom pujiriglo kardom hemphu Arnam do anchoria bang nang phan chorolo nang ningkan suri aprang pirthe ke cheng hot pen munia tum nang pen ke chepelo paplander pot akivir det jipen akang jinso pen kapejok je phan kapathik nang kamontri alam an pe tum arjulong lo lapen nang kang waitang akei Abraham akei pen lason si Ishak apoton pen Jacob apoton pen Judah pen David pen oh ditum lakado ka we apusar to malam an pini ditum phan ke thana pot lapen ahoklo Jesu Kristo ke munit a-Sopo lapen ahoklo Jesus Kristo ke Arnam a-Sopo labang so akamontri ateng pen akepleng apot sinang panchololo lapen tumolong an ke mang apot nang toy apot nang panchololo labang so akejok labang so birta keme labang so ningkarong labang so ningkangsam netum long kai ketan pita lape adon tin lape na hom tin na phange kroy tuman Kristo bang denga tum an puthak ta herjme pita ningarong pen alang tuman ningarlo daksinang dimdo wang no ni ningarlo daksinang dimdo pusihala tumang so alun pen aning chibisi la so ningarlo ke thap thekji amang pa thekji aphan herjme pinat herjme ja konglong je aphan se Jesus pen jor amen